Şu an sizinle konuştuğum bu ses, yapay zeka ile oluşturulmuş olabilir mi? Eğer ayırt edemiyorsanız yalnız değilsiniz. Peki bu durumda seslendirme bitti mi? Diksiyon artık gereksiz mi? Bugün herkesin artık hemfikir olduğu bir gerçek var. Yapay zeka dünyadaki pek çok meslekte insan emeğinin yerini kısmen almaya başladı. Ama bazı meslekler var ki darbe çok daha sert geliyor. Bunların başında da seslendirme geliyor. Bugün yapay zeka tonlama yapabiliyor, vurgu yapabiliyor, duygulanabiliyor. Hatta bazen fazla kusursuz bile olabiliyor. Ve asıl tehlike şu ki dinlediğimiz sesin insan mı, yapay zeka mı olduğunu artık ayırt edemiyoruz. Bir diğer tartışma konusu da şu. Artık günümüzde herkes görüntülü konuşuyor. İnsanlar yapay zekayla seslerini ve görüntülerini değiştirebiliyorlar. Ama işte tam bu noktada çok kritik bir kırılma var. İnsanlar çok yakında şunu fark edecek. Kamera, ses filtreleri ve yapay zeka aldatıcı olabilir. Ve güvenin gerçekten oluştuğu tek yer kalacak. Birebir, filtresiz canlı temas. İnsanlar artık görüşmeleri gerçek bir insanla birebir fiziki olarak yapmak isteyecekler. Ve işte diksiyonun önemi burada devreye girecek. Bir insanla ilk karşılaştığınızda ilk 7 saniyede karar verirsiniz. Onunla ilgili fikirlere. Ses tonu, beden dili, bakış, nefes, duruş, o ilk 7 saniyede oluşan enerji sonrasında ne söylerseniz söyleyin her şeyi belirler. Bu yüzden diksiyon artık sadece güzel konuşmak değildir. Diksiyon güven vermektir, gerçek olmaktır, insan olduğunu hissettirmektir. Yapay zeka sesi taklit edebilir ama insan enerjisini taklit edemez. Seslendirme bitiyor ancak diksiyon bitmiyor ve gelecekte en değerli şey filtresiz insan olacak. Buraya kadar gelmişken bugün çok sık duyduğumuz ancak tam olarak doğru ifade edilemeyen bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Güzel konuşma. Çünkü bana göre güzel konuşma konusu uzun zamandır yanlış bir yerden anlatılıyor. Doğru telaffuz et, vurguna dikkat et, tonlamanı düzelt, ağzını daha fazla aç. Bunların hepsi doğru olabilir ama eksik. Çünkü tüm bunları kusursuz yapan ama konuştuğunda hiçbir şey hissettirmeyen insanlar var. Ve tam tersine teknik olarak kusurlu konuşan ama ağzını açtığı anda sizi içine çeken insanlar da var. İşte tam burada şu soruyu sormamız gerekiyor. Güzel konuşma gerçekten nedir? Benim iddiam şu. Güzel konuşmak için teknik şart değildir. Çünkü güzel konuşma sesle değil anlamla başlar. Eğer söyleyecek bir fikrin yoksa ne kadar düzgün konuşursan konuş, insanlarda bir karşılık oluşturamazsın. Ama söyleyecek bir derdin varsa sesin titreyebilir, kelimelerin kusurlu olabilir. Yine de dinlenirsin. Çünkü insan sesi değil anlamı takip eder. Burada çok önemli bir ayrım var. Doğru konuşmayla güzel konuşma aynı şey değildir. Doğru konuşma teknik bir meseledir. Kurallarla ilgilidir. Nasıl söylediğinle ilgilidir. Güzel konuşmaysa zihinsel ve duygusal bir meseledir. Ne söylediğinle ve neden söylediğinle ilgilidir. Teknik olarak kusursuz konuşup hiçbir şey söylemeyen insanlar vardır. Cümleler doğrudur ama içi boştur. Ama teknik olarak kusurlu olup konuştuğunda sizi etkileyen insanlar da vardır. Çünkü söyledikleri şey zihninizde iz bırakır. Unutmayın, insanı etkileyen şey kulağa gelen ses değil, zihinde kalan fikirdir. Benim içinse güzel konuşma şudur. Cümlelerin anlamlı mı? Sesinin rengi, söylediğin duyguyu taşıyor mu? Anlatmak istediğin fikri örneklendirebiliyor musun? Metafor kullanabiliyor musun? Karşıtlık yaratabiliyor musun? Bu fikri sadece söylemiyor, hissettiriyor musun? Ve çok net söylüyorum, bunların hiçbiri ağız açıklığıyla ilgili değildir. Bunlar okumakla, düşünmekle, gözlemle ve kültürle ilgilidir. Diksiyon konuşmanın fiziğidir. Güzel konuşmaysa onun ruhudur. Yanlış anlaşılmasın, diksiyon önemsiz değil ama diksiyon bir araçtır. Araç yönü belirlemez. Yönü belirleyen şey şudur. Ne düşündüğün, ne hissettiğin ve bunu nasıl anlamlandırdığın. Çok iyi bir arabaya sahip olabilirsin. Ama nereye gittiğini bilmiyorsan o araba seni bir yere götürmez.
Güzel konuşma süslü kelimeler kullanmak değildir. Güzel konuşma duyguyu doğru kelimeyle, doğru yerde ve doğru tonla aktarabilmektir. Bakın aynı durumu nasıl farklı anlatabiliriz. İzmir'e gittiğinizi gördüm. Çok güzeldi. Bu doğrudur ama yüzeyseldir. Şimdi biraz daha derinleştirelim. İzmir'e gittiğimde masmavi denizi ilk kez gördüğüm o an içimde tarifsiz bir ferahlık hissettim. Anlam aynı ama his bambaşka. Şimdi sana şunu sormak istiyorum. Güzel konuşma nedir? Teknik mi? Anlam mı? Yoksa ikisinin bir dengesi mi? Benim cevabım net. Teknik bir temeldir ama asıl mesele anlamdır. Çünkü ses unutulur ama anlam kalır. Buraya kadar doğru konuşmadan bahsettik. Onun bir adım ötesinde güzel konuşmanın ne olduğunu konuştuk. Ama işin bir de üçüncü boyutu var. O da retorik. Retorik sadece güzel konuşmak değildir. Retorik her durumda var olan ikna yollarını keşfetme yetisidir. Yani ne söylediğin kadar, ne zaman söylediğin, hangi kelimelerle söylediğin ve nasıl söylediğin de önemlidir. Aynı fikir yanlış zamanda söylendiğinde etkisiz kalabilir. Ama doğru zamanda, doğru kelimelerle ve doğru tarzda söylendiğinde etkisi çok daha büyük olacaktır. Kısacası doğru konuşma temeldir. Güzel konuşma anlamdır. Retorik ise bu anlamı dinleyicide karşılık bulacak hale getirme sanatıdır. Ve işte bu yüzden konuşma sadece bir ses meselesi değil, zaman, bağlam ve etki meselesidir. Retorik, etkileyici ve ikna edici konuşma anlamına gelen bir söz söyleme sanatıdır. Bu sanata sahip olup uygulayabilenler çevrelerine ilham kaynağı olurlar. Aristo'ya göre retorik, insanları akılla ve duyguyla ikna etme sanatıdır. Onun ifadesiyle retorik her konuda mevcut ikna yollarını keşfetme yetisidir. Yani sadece güzel konuşmak değil, doğru zamanda doğru kelimeleri doğru tarzda kullanarak dinleyiciyi etkilemeyi öğretir. Aristo, konuşmacının dinleyiciyi ikna etmesinde 3 unsur belirler. 1. Etos. Kişinin karakteri ona olan güveni belirler. Dinleyici konuşmacıya inanmazsa sözlerin etkisi azalır. Günümüzde itibar veya kişisel marka kavramına denk gelir. 2. Patos. Dinleyicinin duygularına hitap etme gücü. Korku, umut, öfke, şefkat gibi duyguların ustaca kullanımıdır. Bugünkü reklamcılıkta ve politik söylemde sıkça kullanılır. 3. Logos. Söylenen şeyin akılcı, tutarlı ve mantıklı olması. Kanıtlar, örnekler, istatistikler, neden-sonuç ilişkileri bu başlığa girer. Günümüzün argüman temelli konuşma anlayışının temelidir. Retoriğin türleri. Aristo 3 tür konuşma tanımlar. Yargısal retorik. Geçmişe yönelik savunma ya da suçlama, örneğin mahkeme konuşmaları. 2. Danışma, siyasal retorik. Geleceğe yönelik öneri ve uyarı, örneğin siyaset, liderlik konuşmaları. 3. Törensel retorik. Şimdiye yönelik övgü ya da yargı, örneğin anma, ödül, tören konuşmaları. 4. Dil, üslup ve düzen. Üslup, dilde açıklık, uygunluk ve zarafet olmalı. Düzen, konuşmanın girişi, gelişmesi, sonucu planlı olmalı. Aristo'nun etos, patos, logos üçlüsü halen üniversitelerde retorik üçgen olarak öğretilir. Modern psikologlar ve hatta reklamcılar bu temeli kullanır. Retorikle ilgili kitap önerileri.
Tamam çıkın. Tut.